Keçmişteki suçlarımız. Biri açqan kitabını lânet dey, Hülâgüge, Batu hanğa, Temirge. Biri yazğan tarihini barbar dey, Bir vaqıtlar boynun burğan emirge. Tatar halqı, tatar hanı fısılday, Kâfir, mümin, bütün dünya tilleri. Tatar hanı curtımıznı caqtı şay, Mengülikke ateş bolsun her ceri. Fakir tatar attan tüşken şaşırğan, Betin örte, sesin qısa, gizlene. Cengiz, Temir, Batunı men bilmeymen, Men olarnı hiç körmedim, seslene. Duşmanları, Sensin, deyler, qınaylar. Mına resmin tarihlerde körüne. Sensin Cengiz arqasından cuvurğan, Betin sarı, pantik murnun kiçkene. Men tögülmen, dey fakir, ay zarlana. Cengiz Batu cınsimde hiç bolmadı. Babam, anam bir şerife, bir seyit, yaqınlarım ya bir molla, ya qadı. Taşlañız, o fakir halqın suçu yoq. Suçu bolsa, yaşavında ödeycek. Men-men Cengiz, Temir hanıñ torunı. Men-men onıñ yolun daim kütecek. Yüklenemen bar suçların onların. Bizler caqtıq Bağdatnı, Basranı, Bizler cıqtıq sarayların Romanıñ. Bizler soyduq aq süyegin qarannı. Kel, bir sor, bereyim esabın, Dalmaçyanıñ, macarlıqnıñ, qazaqnıñ. Hindiyanıñ, Aqdeñizniñ, Azaqnıñ. Kel bir sor barbarlıqnıñ esbabın, Qılıçım coq, atlarım coq, cayavman. Cüregimde canğan ateş duruldı, Moynum bahtnıñ qollarında buruldı. Bugün ölüm yollarında bir savman. Ey, Avrupa, ey, ulema, biliñiz, Kitaplarıñ yalan aytsa daim şay, Daim qursan köz yaşından Köksaray. Silkinirmen, bulurman tez bir Cengiz, Kitapların Diclelerge atarman, Sarayların yerman yeksan etken soñ. Balan-çağan otqa qurban ketken soñ, Kene keter, mezarsız şay catarman. Eziliyim, yükleniyim suçların, Büyük hanıñ, büyük halqıñ mirasın. Yükleniyim babalarım günasın. Şay cürüyim şu dünyanıñ uçların. Bekir Sıtkı Çoban Zade, Budapeşte, 13 2 1920, Seslendiren Mustafa Şan.